السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد الذي جاءنا بالحق المبين وأرسلته رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه وسلم. أقول داعيا ومتضرعا إليه سبحانه وتعالى: اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. آمين يا مجيب السائلين. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para ustad, para guru ngaji, para tokoh agama dan tokoh masyarakat. Kong-langkong pangasuh Musholla Al-Mukmin, Kiai Sukarto, beserta majelis keluarga, sadhâjâ seppona dhisa, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa, sè bhâdhân kaulâ hormati, tor bhâdhân kaulâ ta'zimi, sadhâjâ panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat, sadhâjâ simpatisan, wali murid, wali santri, santri aktif tor alumni rahimakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Kong-langkong kita bersama malem arè samangkèn èpakapangghi polè dâlem sèttong acara rutin sè sabulân bhenteng. Acara kadhi ka'dinto ghi' ta' pernah bu-ambu bân ta' pernah seppè, walaupun kemasannya berbeda satu sama lain. Bâdâ sè ghun cokop marhabanan, bâdâ sè èkemmas kalabân sholawat julus, bâdâ sè namong maos bi hubbi Sayyidina Muhammad, bâdâ sè lengkap kadhi malem arè mangkèn. Pamaosan Fatihana bâdâ, pembacaan ayat suci Al-Qur'anèpon bâdâ, sholawat sambutan bân bâdâ pangajiân. Sè ka'dimma sadhâjâ ka'dinto para rabu mènangka ekspresi sèttong kabhunga'an kaulâ bân ajunan èparèngè Nabi kadhiyâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aponapa para rabu kaulâ ajunan ma' patot bhunga aghâdhuwân Nabi kadhiyâ Nabi Muhammad? Nabi ka'dinto, Nabi kaulâ ajunan, alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Ternyata para rabu è dâlem Al-Qur'an sè ayat bâdâ nèng è terpampang è bingkèng ka'dinto. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira." Ka'dinto ayat menjelaskan bagaimana kaulâ ajunan èpakon nèro Ghustè Kanjeng Nabi è dâlem lalampan-lalampan bhâghussèpon beliau. Tanto mènabi èkal-akallaghi. Kaulâ ajunan ka'dinto bisa nèro mènabi andi' faktor kesamaan. Sama kadhi ponapa para rabu? Mon orèng Luk Manjhung panèka para rabu lahèrra normal bâdâ eppa' bâdâ embu', maka nabina kodhu bâdâ aba bâdâ ummi. Terus. Mon pas kaulâ ajunan ka'dinto aghâdhuwân nabi, walaupun kaulâ ajunan pernah punya nabi seperti itu, tapè kaulâ ajunan para rabu ampon ta' kajhâpo'. Ta' ghâdhuwân aba, ta' ghâdhuwân ummi, kadhiyâ Nabi Adam. Kadhi ponapa kaulâ ajunan sè nèro? Dhinèng kita odi'na ka'dinto by proses. Mon pas kaulâ ajunan nabi pas kajhâpo' ka Nabi Isa. Kadhi ponapa kaulâ ajunan sè nèrowa? Malah bisa dijadikan oleh orèng-orèng para rabu dibuat sebuah alasan kèng nèrowa lalampan bângaseppona nabina. Ponapa? Nabi Isa ta' ghâdhuwân aba. Ummina nyamana Maryam binta Imran, bhender? Maryam binta Imran. Maryam binta Imran ka'dinto ngandung ta' ghâdhuwân lakè kèng ètètèpè erroh. Coma mènabi teppa' ka orèng sè ler-mèller, apa bahaya apa nè? Pas bâdâ orèng ngandung ta' andi' lakè, pas andi' alasan kèng ètètèpè erroh. Bhender, ghi? Tapè Nabi kaulâ ajunan ka'dinto Nabi Muhammad, sadhâjâna by proses. Aba ummina èngghi ampon bâdâ. Pasèra? Abdullah ibni Abdul Muttalib. Ummina Aminah binta Wahbin. Bâdâ. Akompol, akompol, biyasa. Kemudian hamil, hamil. Akadhi orèng Luk Manjhung hamil. Kèng ghun coma para rabu hamil ka'dinto ta' samè sareng orèng Luk Manjhung sè bilâ hamil ka'dinto merasakan kelelahan yang luar biasa. Sehingga èsebbhut neng dâlem Al-Qur'an, hamil orèng binè' biyasa ka'dinto wahnan ala wahn. Kelelahan di atas kelelahan. Tapè para rabu kaulâ bân ajunan, mènabi èmot dâ' ka sèttong sejarah. Ummina Rasulullah ka'dinto tidak mengalami rasa sakit, tidak mengalami rasa lelah. Èngghi pon ngandung. Malah ka'dinto lè èlem sabbhân malemma èbu-rabuin para nabi-nabi sebelum. Ka'dinto adalah orang besar. Kita tidak boleh iri. Kenapa? Karena seorang pemimpin itu, jadi orang besar ingin memimpin rakyat, ingin memimpin umat, harus memiliki kelebihan di atas umatnya. Dhâddhi, ponapa mon bâdâ pemimpin ta' andi' kalebbiyân di atas umatnya? Ta' kèra kèdingan, ghi, pon. Orèng nèka para rabu mon mimpin orèng kodhu andi' kalebbiyân, mon ta' andi' kalebbiyân, ta' kèra kèdingan. Pas ghundhâ bâdân mèlè bâlâi, pas ngoca' sè bâlâi, "Duwâ'." Bâdâ tadâ'? Bânnya'. Jhâ' rèng ngaddhu alim, dhâng-kadhâng ra'yatta aliman bân makaè. Ngaddhu soghi, dhâng-kadhâng makaèna kala ka ra'yat. Bânnya' sè soghi. Ngaddhu ghântheng, apa bânnya'an polè. Napa sè èaddhu panèka? Dâ' laèn para rabu, mon para kèyaè ka'dinto sebagai warasatul anbiya, ngaddhu setrum. Setrum napa, kèyaè? Yâ, bânnè setrum diesel. Tapè apa? Èngghi ka'dinto ketajaman rohani dâ' ka ajunanèpon Allah sè koca' mangkènan ka'dinto pas èsebbhut kalabân istilah keren, apa itu? Kecerdasan spiritual dan kecerdasan emosional. Mon kecerdasan intelektual, mon kal-akalan para rabu kala mangkèn. Loh, Nabi Muhammad nèka para rabu ngaddhuwâ soghi ta' soghi? Jelas? Ta' soghi. Ngaddhuwâ ghântheng, ampos. Anta nurun fauqa, anta syamsun, anta badrun. Ampos. Andi' pon kalebbiyân. Ponapa polè kalebbiyânna Ghustè Kanjeng Nabi? Èngghi ka'dinto memiliki kejujuran yang luar biasa. Sampè' para rabu ketika para klan-klan, suku-suku È bâkto ka'dinto rebbhu'ân kaangghuy nyabâ' Hajar Aswad, ternyata yang dipercaya adalah Ghustè Kanjeng Nabi. Karena kenapa? Karena ca'èpon mereka, karena Nabi tidak pernah berbohong sama sekali. Dhâddhi, nèka sèttong pelajaran ka kaulâ bân sampèyan. Sampèyan mon toro'-ètoro' orèng kodhu andi' kalebbiyan. Kalebbiyan apa? Non fisik. Apa polè pas pajhât andi' kalebbiyan fisik. Non fisik itu napa? Kayak gini kan? Pajhujhur sakalè. Apa amanah sakalè. Pasabbhâr sakalè. Ya, mon bisa, pasaktè sakalè. Mangkana pas èberri' mukjizat. Lah, mon para ulama ka'dinto, para rabu membuktikan orèng pas andi' titel kewalian, pas èparèngè karomah. Sè la andi' karomah, ya pas keramat, rè. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan kodhu andi' kalebbiyan. Lakè bhâi mon ta' andi' kalebbiyan, ya ator bân sè bâbâr. Ta' bânnya' mennengnga. Torè mon ta' parcajâ, pas binèna sogiyân bân empèyan. Pas binèna sè nyarè lako, empèyan mènta bâlânjhâ ka binèna. Bhender, Pak. Asli, asli. Asli. Padâ bân mano' hidup dalam sangkar emas. Dhâddhi ponapa? Mano' ka'dinto hidup dalam sangkar emas, romana roma emmas, sangkarnya sangkar emas, kèng kakanna èator. Sakonè'. Pakanna èator, mè' onèng sampèyan. Sampèyan maghi bâlânjhâna èator bân binèna. Aroko'a, wah, roko' malolo. Ta' osa ngampong. Ma' bâdâ rèng soghi ngampong ka kancana. Tapè soghi. Tapè ngampong roko' ka tatangghâna. Ghuru berarti tako' ka binèna. San la molèya ternyata paghi' maso' ka jeddhing, ghi' amor-kemmor tako' ètemmo jhâ' aroko'. Bâdâ jârèya. Apa wèrè bânnya'. Lah ghânèka sè matompesan dhin kanca. Jhâ' rèng abâ' bhâi sè aberri' bâlânjhâ dhâng-kadhâng ghi' tako' ka rèng binè', apa polè jhâ' sè binè' sè aberri' bâlânjhâ. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu bisa maghâghâr atèna Sayyidatina Khadijah. Kenapa? Karena kejujurannya. Jhâ' rèng Sayyidatina Khadijah ka'dinto mènangka jurâghân. Ngoladhi Ghustè Kanjeng Nabi bagaimana cara berdagang. Dan uniknya Ghustè Kanjeng Nabi sangat luar biasa. Sè sampè' samangkèn mon orèng bisa nèro luar biasa adalah dhâghâng jujur tapè sukses. Jujur ka'dinto ghi' èkabâlâ. Nèka ta' langkong, nèka bhâreng, nèka bhâreng, nèka. Sampè' sedetail-detailnya èkabâlâ. Sehingga tidak mengandung gharar sama sekali. Mangkana Kanjeng Nabi tegas. Pernah sèttong bâkto entar ka pasar, ka'dinto bâdâ gandum. Gandum ka'dinto mapan di atas. Kèng bhâi cetthok di bâbâ sareng Kanjeng Nabi, ternyata kualitasnya tidak sama sareng di atas. Jhâ' sakèngnga bhâko. Ka'dinto teppa' ka sambâyân. Kanjeng Nabi langsung adhâbu, "Man ghasyana falaisa minna." Sapa bhâi sè nèpo engko' kabbhi, rè, sè nèpo tang ommat, rè, falaisa minna, bânnè maso' tang golongan. Dhâddhi sampèyan makè la marhabana, "Ya Rasulullah, ji'na li ziyarah qasidina, nartaji minka syafa'ah inda Rabbil alamin." Makè rus-birus ta' bisa, jhâ' la falaisa minna. Makè la mènta syafa'at Kanjeng Nabi. "Isyfa' lana ya Rasulullah, isyfa' lana ya Nabi Allah." Makè la sapanèka. Ana, jhâ' la falaisa minna. Bukan golongan kami. Mon la mon di golonganna dhu paghi' tolong. Sampèyan mah ngonya, mah bengis, ya. Bânnè bengis ngabâlâ bâdâna. Karena pengajian ka'dinto sè ta' teppa' èpa'-pateppa' nèngghi. Sè teppa' la jhân-jhân saè, kan begitu, kan? Ngghi. Ini kocak basyira wa nadhira. Kèng ghun coma sè kadhâng kaulâ bân panjhennengngan beranggapan bahwa orang jujur itu ta' kèra hasèl bân palang. Padahal dhâbuna Kanjeng Nabi, "Taharrawus sidqa, wa in ra'aitum anna fihil halakah, fa inna fihin najata." Berusahalah kamu jujur. Walaupun kamu menganggap bahwa dalam jujur itu akan terjadi kehancuran dan kerugian, tapi ingatlah dan percayalah bahwa jujur itu akan membuat keselamatan. Rèng jujur itu selamat. Sè ta' jujur ka'dinto punya beban. Bener? Padâ bân sampèyan, maaf, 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 saporana, maaf. Sampèyan andi' binè polè. Ternyata nomer handphone binèna sampèyan pas èobâ. Pas ènyamaè wali kelas. Otabâ sampèyan pas èkoca', pas èsebbhut bân sampèyan wali murid. Polana sampèyan nèka guru madrasah. Wali murid. Andi' binè tello', pas èkoca' wali murid satu, dua, dan tiga. Nèka para rabu sè terro ta' ètemmo rèng sabârâng sè èkalako. Èberri' PIN. HP-na ka'dinto èberri' anu khusus, tandhâ-tandhâ khusus. Wah, mon bhender ta' jujur. Padahal walaupun ta' jujur, mon rèng abinè lebbi dhâri sèttong, ta' napa, sè penting bisa maakon. Bâdâ okoran hokomma. Kèng ghânèka ta' nyaman. Pokokè temmo. Dhu ma' masa' HP sambil neng WC. Dhu berangkat entar konjhângan, ternyata HP-na cècèr, ghi' bingung. Arapa? Tako' ètemmo è budi. Nèka mon ta' jujur. Tapè mon jujur, kaulâ bân sampèyan, ya apa adanya, jhâ' la jujur. Èkasangka ya torè, apa buktinya? Betul? Dhâddhi sè tako' ka LSM ghuru mon ta' jujur. Kan LSM, LSM ghuru, mangkèn panèka tèngghi, bât pejabat èser-ser bân LSM. Mon ta' jujur, mon jujur apa? La ser-ser, ser-ser. Ghâbâyyaghi fitnah, ndak masalah. Apalagi pas ngoca', "Jabatan itu bagi saya adalah amanah. Diberhentikan kapan saja, saya tidak ada masalah." Mon enga' ghânèka para rabu, apapun tindakannya, dia tanpa beban. Nikmat paling hebat itu di dunia apa? Kemerdekaan. Al-hurriyah. Apa nyang ca' Inggris? Freedom. Merdeka. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ka'dinto merdeka itu, luar biasa. Orèng ta' merdeka panèka mon ako-lako ta' nyaman, terro alem, ro kan ta' merdeka. Ta' nyaman. Mon ta' terro alem, mon jhâ' la sala, ghighiri, ghighiri, ta' apa-apa. Abâ' è bâng lorè, dâ' masalah, jhâ' la ngabâ' taman dâ' remma. Paham? Allahumma shalli ala Muhammad. Nabi Muhammad dicibir, Nabi Muhammad dibully, Nabi Muhammad dicaci maki. Nabi Muhammad tidak peduli. Kenapa? Ca'na rèng Pamekasan, jhâ' la ngala' sadhuhuna. Bânnè maèn kala-kala. Mangkèn kan tako' ka rèng sabârâng kan mon maèn kala-kala. Sèngghâ pas tako'an ka CCTV katèmbhâng tako' ka Allah. Mon bâdâ CCTV tako'. Kèng mon ka Allah, pas ta' tako' sakalè. Padahal ta' osa ghân Allah. CCTV malaèkat lebbi canggih katèmbhâng CCTV sè bâdâ. Malaèkat panèka mon la bâdâ alamat jhâ' bâdâ orèng sè parlo matè, ta' osa ngangghuy Google Map, Pak. Dhâri mon ghulâ ghi' osa ghi' ghuru, ghi' osa jemput dhi sepeda motor. Sabâb mon ghulâ pas ghi' ngangghuy Google Map para rabu ta' dhuli dâpa' ka kanto. Ajhâlân alèng-lènglèng napa nèka. Pas ghi' ghuru. Bâdâ mobil, wah, ambu, teppa' nèng ghâ'-ongghâ'ân, adhu la rèpot. Èngghi, apa mon ta' lèng-lènglèng? Kanan kiri oke. Adâ' temmo jhâ' dâpa' man-dâ'emman. Tapè mènabi malaèkat, adâ' Google Map, Pak. Bilâ la dâpa' bâjâna matè, matè. Dâpa' ghellâ' sampèyan sa' kalambhina bessè. Ngèlèlè jhâ' la-pola. "Walau kuntum fi burujin musyayyadah." Sampèyan makè bâdâ nèng dâlem paghâr sè koko. Mon bâjâna matè. Matè. Dhu korang almarhum Pak Harto. Lambâ' è jantongnga ka'dinto sampè' bâdâ baterèna ka'dinto. Dhâddhi, makè la matè ghuru ghi' aku. Oh, ta' bisa. Ghuru kennèng co-koco baterè. Ampon, pacanggi'in mangkèn panèka. Ta' bisa, mon alabân dhin malaèkat. Ajâriyâ ghun kon-pakon, pakadhi ponapa Allah. Allah sè ngurus sampè' ghâlâjhâr jhâlâng nèka kan Allah sè ngurus nèka. Mangkèn Allah panèka la ta'khudzuhu sinatun wa la naum. Ta' toman ngantok, ta' toman sarèn. Mon kaulâ bân sampèyan mangkèn nè mella' è jâ-kajâ, Pak. Arapa? Marè ojhân. Acora' matè rop-serrop. Kaulâ ghi' buru ju'-toju', ghi' buru ka tèmor, tep, tep, tep. Ana, iyâ, iyâ, mandhâ iyâ. Arè mon dhâri, rè mending mosèm pangajiân mon kadhâriyâ. Usaha lockdown. Malam Jumat. Halo. Arè Jumat malem Sètto, budhu malem Jumat. Bhâjâng mangkèn nèka lockdown mangkèn, mon nyaman mangkèn. Sok nyelessok ka bâbâna kasor odi'. Kan iyâ kan, Kang? Hah? Tegghu' salèmot apa angghuy? Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Karena ghuli makè salèmot. Motong lagghu' seppo mandi. Mon jhâ' pangajiân, jhâ' rèng embiyan nèka. Embiyan nèka mon ta' anu. Apa jhâ' rèng kabbhi panèka tidak mendukung untuk anu, untuk mella'. Aèng, oh, jhân cercer. Lah di atas lurus-lurus di aèng, embiyan ghi' ngènom aèng. Pojhur padâ Sprite aja. Padâ nyengrenyeng aja. Iyâ, bhender. Ayo, padâ ro. Tebbhâng kaulâ bhânta mending itu. Engko' peralatan. Ayo minta polè. Èpatompa sama panitia. Jhâjhâlân sè ngurus Allah. Kabbhi nèka sè ngurus Allah. Apa mon pas Allah ngantok sakejjhâ' bhâi lobâr. Lobâr. Jârèya Allah ta' ngantok wa' è bâto bâdâ banjir bandhang. Nèka. Pas ngantok, obu'. Pas ghâgghâr jhâ' ta' kowa-kowa. Pipi. Ayo, apa soro? Jhâ' ta' soro. Jhâ' rèng bi ghairi amadin taronaha. Langngè' panèka dimma bâdâ pangpang? Jhâ' adâ' pangpang. Jhâ' iyâ ngè'-langngè'an kodhu bâdâ pangpang. Terop jârèya. Padahal ghun ngè'-langngè'an jârèya. Imitasi, jâ KW, KW. Langngè' KW. Iyâ bâdâ pangpang. Bâdâ bessè. Ma Allah, ma' ta' adâ' bessèna sakalè langngè', bâdâ èberri' bessè bân Allah. Adâ' pangpang, ma' ta' robbhu, ta'. Ma' pas ta' brudu. Lah nèka mon orèng ghi' ta' parcajâ ka Allah, pèng para' sara' ghâllu. Mangoca', "Oja' Pangèran ghulâ bânnè Allah, sapa èko?" Arowa èko, patung. Dhu jhâ' patung èpènthong ta' anabân dhu ma' èsembhâ. Bhender? Patung rowa ma' èrès-dârès pènthong. Aram mara bâdâ na' makè 30. Pèthèl tong-settong. Ta' kèra alabân, ma' pas bisa Pangèran sè ta' bisa kaalabân. Mon dhi' ghulâ bân sampèyan, bânnè kèng ta' padâ, ma'. Allah panèka dhâri sakèng peddhângnga sampè' dhâri sakèng tèran ghulâ bân sampèyan ta' bisa peddhâng. Padâ bân lampu. Coba sampèyan mendhek lampu bâbâk abit, nèka bânnè jhân tèra'. Jhân petteng. Bânnè lampuna matè, mata la ta' kowat. Karena mata ini memiliki keterbatasan. Dhinèng Allah nurun ala nur, cahaya di atas cahaya. Bânnè padâ bân cahaya petra, bânnè padâ bân cahaya merkuri. Tapi Allah itu sumber cahaya. Allahu nurus samawati wal ardi. Tèra'. Nabi Musa ausul terro peddhângnga ka Allah, samaput. Bânnè jhâ' peddhâng ka engko', Musa. Wah, abâs ghunong, roko' tajalli, engko' papeddhâng ka ghunong. Sampon papeddhâng ka ghunong, ancor ka ghunong. Samampun Nabi Musa. Sè mampu nèka nabina kaulâ bân ajunan. Jhât hebat. Sèra Nabi Muhammad. Bilâ? Kapan Mi'raj? أعلى السماء سما محمد، جبريل قال له تقدم. أعلى السماء, sè palèng tèngghi ka langngè', سما محمد، سما محمد, ongghâ Nabi Muhammad, ngebbhus. جبريل قال له تقدم. Kemudian malaikat Jibril bilang, "Ngèrèng ajunan ongghâ polè, abdhina ta' mampu." Sampon ka Sidratal Muntaha, tèngghâl abdhina bân ka'dinto. Ajunan yos-miyos polè. Bo, وهل يترك الخليل خليله؟ Ma' bisa kanca padina kancana? Ma' cè' tèghâna, dhâbuna Nabi Muhammad. Ini urusan tèghâ ta' tèghâ nèka, urusan mampu ta' mampu. Ghân nyemma' katonon abdhina mon ajunan èyatorè. Padâ Nabi Muhammad. Pas adhâbu, "التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله." Molok salam kaulâ. Allah Maha jawab, "السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته." Nabi Muhammad pas ghi' èmot ka ommaddhâ, "السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين." Mon ta' èsebbhut ta' mèlo apa, jâ. Pas tapangghi bân Allah. Pako' ako bessa nèka. Mon ghulâ bân sampèyan pas tapangghi bân Allah. Ghulâ maha ngo' matè, yâ. Tèmbhâng mon tatemmo bân rèng dinna'. Mon rèng jât pas ongghuwân, ma'. Yâ, mbâ'â bi' engko', mbâ'ân Muslim. Tatemmo bân engko', bân tatemmo bân tang Nabbhi, nyamana Nabbhi Muhammad. Mara bân matè satèya. Billahi, ko' mayu. Aduh, apa? Aduh, yâ, lesso dhi' dhunnya rè. Kajâ-jâu rè, kepetao rè. Bentang sana, ta' bentang sana. Perjuangan lopot rè. Ta' ngo'na long-polong bân Allah, long-polong bân Nabbhi Muhammad. Kèng mon bâdâ jaminan. Mon bâdâ jaminan, mon enjâ'. Ter ghi' lanjhâng omor. Amin. Yâ, sampè' satèya rè ghi' tadâ' WA jâ' bârâ'. Ghi' tadâ' kabhâr, ta' ghi' bâgi. Bân sampèyan ter ghi' lanjhâng omor. Amin. Ter ghi' lanjhâng patobhâdhân. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Kèng pakowa apa bessa ta' iyâ, mon tapangghi bân Allah bân Rasulullah. Buh. Bânnè. Jhâ' tatemmo bân Ka'bah, kobâsana bânnè. Tapangghi bân astana Kanjeng Nabi, kobâsana bânnè. Jhâ' dâ' rè-marèna nèka kerrong. Padahal berrâ' lesso, rajâ biaya. Kèng la malolo terro abâliyâ malolo. Sampè' mangkèn nèka bânnya' orèng cè' kerrongnga. Emang ghulâ totobhâ bân pamarènta. Bilâ sè mokka'an. Kèjhâ' na-morona. Padahal mon jhâ' engko' la tadâ' rè. Iyâ, la ngebbhul kabbhi aroko'. Bhender? Adâ' polana. Jhâ' la tadâ'. Mon ri-bâri nèya, nah. Ghi' mosèm rèng matè asèpsap. Jhâ' bân malem tello' empa' lèma'. Bhender? Ini. La ta' tao saduwâ. Parèduwân wudu sè ta' èbâca. Aduh, la ta' tao sè ngoca' ambu. Ini. Abhânta, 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 nyèsè sakonè' temmo la matè sè èjhâk abhânta. Gitu. Oh, ta' adântè' kowek mon ri-bâri. Mon mosèm biyasa kan adântè' kowek. Sandhâ monyè no kowek, wah, ngoca', bâdâ rèng matè, rè. Mon ri-bâri adâ' kowek manyèmman. Kowek ghi' ta' monyè, mon parlo kowek matè. Biyasana mon binèyan kan èko. Duh, la bâdâ rèng matè polè. Ma' manawa ghi' ta' marè to'-petto' la anyar polè. Dhâddhi mon bâdâ kowek, wah, ngoca', bâdâ rèng matè, rè. Dhâddhi malaèkat adântè' kowek. Bâdâ bân mano' kèkèr. Kèkèr, kèkèr. Apa jâ' malèng, rè, nalpè', rè, nalpè'. Bâjâ mattowan, ro. Mangkana entar jhâlânan, bâdâ parembhâghân, pas tatemmo bân olar, pas ngoca', "Ta' kèra sukses rèya." Iyâ, ma' sukses jâ ta' mangkat. Ghulâ bânnè. Ini, ini. Ghulâ bânnè ta' parcajâ. Kèng jhâ' ra-sara ghâllu. Apa mon bâ' nantè' dina bhâghus, mon binèn tar jhâlânan. Mayu nokangè. Adântè' dina bhâghus. Ta' ngakan, ya. Satèya naga dina bâdâ è dimma, sè? Satèya naas, naas, jhâ' mangkat, oh, ta' èbâjâr, jhâ'. Bhender? Oh, ngastètè penting, kèng terlalu ngastètè. Ngakan lagi mon ollè tanya'aghi. Dâremma carana mecco bherrâs. Oh. È tana dâremma, wor, ma' mèkkèrna jârèya. Kakan. Nahnu nahkumu bidh-dhawahir, wallahu yatawalla sarair. Bâ'-abâ'na urusan hir-dhohir malolo. Urusan lem-dâlem Allah, jhâ' pas jhâ' ghi' ro'-noro'. Mon entar ka bârung, pas ghi' entar ka ra'-kora'an kano apa? Entar ka bârung. Messen nasè', jhâ' dhi-, Ghi' entar ro' ka ra'-kora'an. Enga' apa tako' najis? Aduh, ma' mèkkèrna najis. Kakan. Embiyan andi' toko bân orèng lè-mellè paghi' tanya'aghi jhâ' pèssè dâri dimma. Boh. Mellè napa? Mellè roko'. Kamma sè, ollè kamma nèka? Dâ' rèng mellè. Bhender? Embiyan mon terro nyarè sè cè' soccèna, sè cè' bersèna. Bâdâ, Pak. Napa? Bilâ ojhân lagghu' adhângnga nganga, Pak. Asli, ro. Mon embiyan mè' tanya'aghi, yâ. Ghulâ èyatorè obâng bân panitia mè' tanya, "Dâri ka'emma'an?" Nèka dâri ka'emma? Nèka dâri ka'emma? Ma' nyarè la. Mamaso' ka kabbhi. Ya, kecuali pajhât meragukan, Bu. Arè halal apa enjâ', yâ, jhâ' rèng-orèng kadhâ' rowa. La, la, da' ma yaribuk ila ma la yaribuk. Tinggalkan yang meragukan, cari yang tidak meragukan. Tapi ragu tidak ragu itu bagi hati yang punya sinyal. Mon ta' andi' sinyal, woho, kordon kabbhi. Nih, bhender, ghi? Sip. An, nomer dua, anapa kaulâ bân sampèyan panèka ma' kodhu asokkor bâdâna Nabbhi Muhammad? Kaulâ bân sampèyan sadhâjâ orèng bâbâ, sè è attas, sè tengnga'an, Budi siyat ka sampun lewat. Anu kan trebung. Keluar siyat tahu, atap telur. Hebat ini. Oke, oke. Arowa rèng binè' bâdâ bâbâ, patot. Anu, ma' bâ rèng binè' bâdâ. Ini kadang-kadang jhât parlo sabatas. Koalisi. Tokang sara. Rèng binè'na. Oh, seolah. Dia milih temu bapak. Lagi. Ghulâ bân sampèyan, nè. Malem arè samangkèn ka'dinto para rabu sè patot asokkor. Sadhâjâ nèka ampon la bâdâ è ghir-pèngghir naraka. "Wa kuntum ala syafa hufratin minan nar." Berdiri, berdiri, berdiri. Ya, sè sakèng HP la berdiri. Kèra sè ghâgghâr. "Fa anqadzakum minha." Allah masalamet sampèyan kabbhi minha dâri apoy naraka kalabân bâdâna Ghustè. Diutuslah Nabi Muhammad, salamet, ya. Dhâddhi Nabi ka'dinto, Nabi Muhammad adalah juru selamat. Toro' syarè'atta, laksana'aghi parèntana, jhâuwi laranganna, pasemma' ka dhâddhâ, Dzat pasèra? Dzat Allah bân dzat Nabi Muhammad. Dzat Allah bân dzat Nabi Muhammad. Salamet mèyan dâri naraka. Salamet. Napa sè èparènta sareng Nabi Muhammad, ghânèka ampon parèntana Allah. Napa sè èlarang sareng Nabi Muhammad, ka'dinto laranganna Allah. Sampèyan bilâ semma' ka Allah, semma' ka Nabi Muhammad, sowarghâ èkaandi' sampèyan. Mangka Allah bân Nabi Muhammad ka'dinto ta' bisa èpèsa. Coba, ayo, ini. Ati'ullaha wa ati'ur rasul. Wa man yuti'illaha war rasul. Paham, ghi? "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Nèka kalimat, para rabu, hal-hal sè kadhi ka'dinto. Janjina Allah ka Nabi Muhammad apa? "Wa rafa'na laka dzikrak." Engko' rè Muhammad matèngghi nyamana bâ'na Muhammad. Dikibarkan bân engko' nyamana bâ'na. Dimma bilâ èsebbhut Allah, pastè èsebbhut Nabi Muhammad. Bilâ bâdâ la ilaha illallah, bâkon bâdâ Muhammadur Rasulullah. Mangkana mon orèng entar jhâlânan, dhâng-kadhâng nolès la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, enga' tengnga'an la ilaha illallah bân Muhammadur Rasulullah, ka'dinto bâdâ rengghâng sakonè' pèkèt todhâs. Sè tolèsan Allah èsabâ' è compo', sè Muhammadur Rasulullah èsabâ' neng kapèr. Bâdâ sè ijazah laèn, sè Muhammadur Rasulullah èsabâ' neng è compo', sè Allah èsabâ' è kapèr. La ilaha illallah èsabâ' è kapèr. Maksodda dâ' remma? La ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullah tidak bisa berpisah. Jâ'èpon la pakellar sampèyan nèka kacelakaan, ghi' pasalamet, ghi' pamolè ka compo'. Ta' kèra enga' Vanessa Angel ghellâ'. Bâri' matè. Wah, iyâ, bâri'. Matè arujung. Èngghi, kacelakaan. Vanessa Angel, bâri'. Èngghi. Tabra'an. Tabra'an napa? Kecelakaan tunggal. Polana napa? Nabrak pembatas jalan tol. Tol Nganjuk Jombang. Silakan lihat di YouTube. Mangkèn dengan dalil-dalil YouTube. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lambâ' Nabi Adam ka'dinto para rabu adu'a mènta sapora ka Allah. Allahumma bihaqqi Muhammadin as'aluka. Bâdâ dâ' iyâ. Dengan haknya Nabi Muhammad saya memohon kepadamu. Èparèksanè bân Allah. Mè' tao ka Muhammad dâri dimma bân Allah. Abdhina marè ècèpta'è, sarè ècèpta'aghi sareng ajunan, pas mangghi'in neng rampang aras, bâdâ tolèsan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Abdhina yakin, ta' kèra èpapolong sareng asmana ajunan mon bânnè rèng molja. Iyâ bhender, jâ', bhender. Laulahu lama khalaqtuka. Jâ' sakèng abdhi bânnè kèng karna Muhammad, ko' ta' kèra nyèpta bâ'na, jâ', bân ta' kèra nyèpta sowarghâ. Mangkana kalimat laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak. Ghâruwa ca'èpon ulama, mènabi matan hadisnya itu dhaif, tapi isinya itu sahih, sehingga perlu dijelaskan. Makè la dhaif, karena èssèna sahih. Dhâddhi, pajhât kaulâ bân sampèyan nèka tidak akan pernah tercipta mènabi tadâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana sampèyan mon semma' ka Nabi Muhammad, Pak, lèbât maca sholawat, la ghu'-ghângghu' maca sholawat, berarti sampèyan punya ruh kehidupan. Panjhâng omor, sampèyan. Panjhâng omor. Mangkana palebur maos sholawat. Sholawat napa, yâ? Terserah. Sholawat Badar. Mayu mana perang. Sholawat Badar. Bâdâ sholawat, sholawat Ibrahimiyah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Ghuru nyamana sholawat Ibrahimiyah. Bâdâ sholawat Fatih, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadinil Fatihi lima ughliqa. Bâdâ sholawat Nariyah, Allahumma sholli sholatan kamilatan. Bâdâ sholawat sè cè' laris sè ri-bâri. Sholawat Jibril. Syifa. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha. Polana bânnya' panyakèt. Bâdâ sholawat nyamana sholawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Ka'dinto bânnya' nèka favorit sholawat Jibril. Pas mangkèn èlaguwaghi, "Sallallahu ala Muhammad. Kan bâdâ ghuru, ghi? Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sini kan? Lebur ngabâs mata, sampèyan. Jhâ' ngajhâk. Ngabâssaghi matana lebur, jhâ' ngajhâk. Kok la ngoca' kok. Satèya bânnè bâjâna pangajiân. Lockdown. Iyâ, jhâ' rèng èpaksa. Iyâ, ayo. Nah. Sampèyan makè mella' nèng sanèka. Dhu' monondhu', dhu' monondhu', ngèdhep. Iyâ, paham, ya. Nah, iyâ, la, ta' apa, ya. Ta' masalah. Mon sampèyan ngèdhep, ghulâ toron. Iyâ. Ma' orèng èpabhânta bân rèng ngèdhep, ma' nyarè lagi. Iyâ, mon sampèyan ngèdhep, ghulâ ngèdhep, iyâ, alhamdulillah. Cocok model. Ayo, wah, gentang, ya. Oh. Ghulâ bân sampèyan èpasalamet sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana ghu'-lagghu' sè èsarè ka'dinto Nabi Muhammad. Èsarè ghu'-lagghu' nè. Dhâri sakèng moljâna Nabi Muhammad ka'dinto para rabu, sampè' mon bâdâ orèng anyama Muhammad au Ahmad, ka'dinto pakon molja'aghi karna niyat amolja'aghi Ghustè Kanjeng. Sampè' dhâri sakèng moljâna Nabi Muhammad, mon bâdâ du'a èawwalin bân èakhèrin kalabân shalawat, ka'dinto ta' kèra ètolak bân Allah. "Kullu du'ain muftatahun wa mukhtatamun bis sholati 'alan nabi la yuraddu." Ta' kèra ètolak bân Allah. Berarti kesimpulanèpon, mon bâdâ rèng du'a, tapè ternyata ta' maca shalawat, peng sè tarèma. Selleng molos. Tadâ'. Polè pas ghun entar arèsan, ghun mangkat pas adhânga ka attas. Pangennengngaghi, ya Allah. Siap. Mikir kan majâdi. Ta' bisa, ya. Sampèyan mon entar ka Coppo' kodhu maso' dhâri mon ta' maso' dhâri Banglabângnga, ta' bisa. Hah? "Wadkhulu min abwabiha." Nah, maso'. Dhâddhi, "Wa'tul buyuta min abwabiha." Dhâddhi, sampèyan èntarè roma ghânèka min abwabiha, dhâri Banglabângnga. Jhâ' maso'an dhâri budi, ya. Jhâ' dur-nyolodur maso' dhi adâ'. Mon bâdâ orèng maso' ka romana orèng, maso' dhâri budi, lo, orèng selingkuh, lo. "Wa'tul buyuta min abwabiha." Maso' dhâri labâng adâ', jhâ' maso' dhi budi. Berarti ada sesuatu dan Syahrini. Jhâ' sè maju mundur cantik, lo. Sè serongki mah bâdâ rojhâk Syahrini. Kemana entar ya? Engko' para' iyâ. Neng nang omahe foto, rowa viral. Musibah kè Muslim entar ka Syahrini. Ekor men oleh istriku. Dhâddhi, dhân kaulâ bân panjhennengngan, alhamdulillah, andi' Nabi sebagai juru penyelamat. Iyâ, jhâ' la juru penyelamat, sampèyan torè mon terro salamet, pè'-nalpè' ka Nabi Muhammad. Pè'-nalpè' ka Nabi Muhammad. Manoman, wa, manoman. Pajhât la sè èoman, jhât nèserran, jhât. Ta' osa oman, jhât nolongnga, apa polè manoman? Oh, cè' semma'an, eh. Mon cè' semma'an kan berarti tako' pas nyangghep rèng dâlem. Wuh, mon nyangghep rèng dâlem, pas bisa nolongè ka sè laèn. Sèra tao jhâ' no' ka padhâng. Sapa tao? Sapa tao? Ramè sè bâbâr teppa' ka orèng-orèng semma' ka Kanjeng Nabi. Amin. Sè, amin. Jhâ' bakal eppa', eh. Sampèyan la marè-marè pot muslim. Soro apidato, soro moro. Wah, hamba lagghu'. Iyâ, mon engko' dhâddhi rèng dâlem, iyâ, mbok, iyâ, mon engko'. Iyâ, mon padâ ta' rèng dâlem. Mon padâ posang, iyâ, dhâddhi. Kita kok padâ posang. Èngghi, ollè bârâmpa pan YouTuber? 44. 44. Para' la, jhâ' 54. Ghân 45 bhâi kan korang 15 mennit sajhâm. Nah, ta' apa cang. Sama eneng kok. Sè nendhâng ghulâ. Mon ghulâ pidato ta' bidhâ abit. Arapa? Polana mon bidhâ abit ghâllu tadhâ' bhusen. Mon sajhâm, sajhâm saparapat sè nèka sampèyan ghi' seggher kan. Dhâddhi molè ro ghi' yang apa sè kaulâ ghi' mos. Iyâ, iyâ, iyâ. Coba mon 2 jhâm. Apa? Oh, tao. Sè terrangaghi, yâ. Ah, iyâ, apaan? Abit ghâllu. Pa-apa mon abit ghâllu, mon bâdâ ghâlluna ta' nyaman. Sakejjhâ' ghâllu. Ta' lebur ghi, yâ, cocok model. Abit ghâllu, oh, ta' lebur ghi, yâ. Iyâ, sedeng-sedeng gini lah, sedeng. Nah, wes, sedeng lagi. Kurang 15 menit. Nah, jadi, mon sampèyan ta', anu, ta' tarèma, ghân. Ta' repot. Dhâddhi, ma' semma' ka Kanjeng Nabi. Sampèyan mon terro semma' ka Kanjeng Nabi, cè' ghâmpang. Èkabâlâ bi' ghulâ. Ongghuwân. Selain sholawat, bâdâ mon terro cè' semma' ka Kanjeng Nabi. Apa? Nabi Muhammad nèka kan orèng cè' ghâtèna nolongna orèng, bhender. Terutama mon orèng dhi'-tandhi' ètolongè bi' Nabi Muhammad. Èperhatèyaghi sampè' Nabi Muhammad telah mendahulukan orang daripada kepentingan pribadi dan keluarga. Betul? Pasemma' sampèyan ka orèng tandhi'. Bhânto orèng tandhi'. Semma'. Lè bhânto ampon. Lè semma'è rèng-orèng tandhi', parèngè obâ. Samampuna sampèyan, sampèyan andi' dhâ'ârân parèngè. Pangoca', "Mon ghulâ jhâ' tandhi' dhibi', kè." Ini toboi. Mangkana Nabi Muhammad sampè' adu'a, ghu'-lagghu' nèng arè kiyamat, abdhina papolongaghi bân kalompo' orèng mèskèn nèko. Dhâri lebur ka orèng mèskèn. Bân bâjâna Nabi Muhammad jhât mènta mèskèn. Karna orèng mèskèn panèka para rabu tennang, kor sabbhâr. Apa sè ta' èkatennang? Jhâ' rèng makè tèdungan ta' osa kancèng labângnga. Dhu apa ghi' sè kèdung? Bhender? Andi' pèssè 1 juta ro para rabu, padâ bân andi' pèssè para' 100 juta. Poko' ta' kèra tegghu' dhi, tekkem molo. Sokkorra, ra. Tapè mon sè ghi' soghi hasèl 1 juta, wah, ngoca', "Ah, ta' patè bâdâ apa sè tè." Lah, jadi pas tapo'è panyakèt, panyakèt apa? Tama'. Apa tama'? Korang malolo. Apa korang malolo? Capo' panyakèt tama'. Pao mana lagi? Mana lagi? Mana lagi? Korang malolo. Orèng sè ètangkep bâdâ è KPK ro bânnè ta' soghi, Pa', soghina orèng ro. Arapa ma' ètangkep? Jhâ' korang malolo. Bhender? Ta' lebur mon korang malolo. Ta' nyaman ka kabâdâ'ân. Ngèrèng, ngèrèng. Jhâ' korang malolo. Èkadhibi'na rèng lakè' ta' èbâghi ka rèng laèn. Kan dâ' iyâ. Bhender, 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 bhender. Abinèyan la cermet kako. Iyâ, mon narèma kabâdâ'ânna nang-tennang. Andi' pèssè saarè pemasukan 100.000, 50.000, 10. Ijâ rèng abâ' nèka pakon lè tangghung, wah, mon jhâ' makè andi' pèssè 100 juta ta' kèra pas ngadhi' 10 pèrèng pangakan. Buta mon tadâ' 10 pèrèng. Ijâ rèng kadhâng rèng soghi pangakan, bânnya'an rèng mèskèn, wah, pangakan. Mon rèng soghi mon ngakan paghi' nya-tanya'aghi, "Arè ko' embi' ko' sapè?" "Ko' embi', yâ." "Arè, oh. Anu, yâ, kolesterol, darah tinggi." Waduh, kabeh bâdâ. Sè mèskèn, wah, ngoca', "Pola mè' bâdâ sè tandhâ ka ko' embi' bâdâ na'." Jhâ' cèthak embi' ros-toros. Wah, ngoca', "Huh, bodrek, yâ." Bodrek. Allah. Aroko' Surya ma' ngoca', "Amor-kemmor." Amor-kemmor. Iyâ, biyasa open, ro. Bener. Ngoca' pas ngoca' sanèka. Embiyan nèka mon rèng mèskèn nèka. Apa polè 40 mon rèng mèskèn? Rajâ sokkor, Pak. Pas dâ' iyâ. Abâ' rè soghi ta' iyâ, Pak? Kita diam. Dâ' iyâ. Mon-mon, mon rèng soghi, Pak. Dâ' nèka lolo. Adhu, ma' mon lolo padâ bân abâng jâng-lanjhângan pegghâ'. Kopèyan pegghâ'. Ubu, ghâjâ' sè tabâng, ta' tao sè bâbâ jâ' bâdâ apa. Ma' bâdâ jârèya, ma' pocor bâdâ kajun, ko' cè' buru para' lambun. Apa kèng longsor apa? Nambhârâ' ta' iyâ. Mangkana mon mèyan mon adâ' ngangkata ngono, ta' tao jâ' è bâbâ bâdâ jublang, bâdâ napa, taburju, Pak. Tapè mon ngabâs ka bâbâ, nè nyaman. Eh, ma' bâlikkèr. Eh, ma' bâto. Eh, ma' duri. Kèng mon ngabâs ka attas ngono mèyan. Ta' temmo jâ' bâbâ bâdâ apa. Ustaz, pengumuman, berhati-hatilah. Waspadalah. Kèng mon èkapo' dhunnya, Pak, makè abhâjâng haramna salbut. Ènga' ri'-bâri'na nemmen bhâko ojhât. Aduh. Jhâ' aroko' paè-paè. Èsarang yèn terros. Jhâ' makè adu'a, wah, lho, kok. Ya Allah. Ka'dinto bânnè panjhâ', ya. Ka'dinto bhâko, ya. Allah lè bâlâ'na panjhâ' bâdâ. Padahal na'-kana' kènè' tao jhâ' kamma panjhâ', kamma bhâko. Dhâddhi Allah èbâlâ'na. Dun, ta' tao, Mas. Abhâjâng, Allahu Akbar. Aduh. Mon terro ka sepeda motor, PCX, ro. Allahu Akbar. Ah, lèbât PCX, ya. Iyâ, sè katerro rowa lèbât. Pokok mon dhunnya rèya, merampas kehidupan kita untuk mengingat Allah. Terro ka rèng binè'. Jhâ' meddhâng bâri' adâ'. Kok marè la bilâ? Coba dâ' rèng binè' anyanyi radio, acora terbayang jârèya sè anyanyi, padahal sowarana jârèya ngabung-nebbungan. Pokok mon coba dunia itu. Oh, nah, ini lagi. Mata'ul ghurur, kesenangan yang menipu. La'ibun wa lahwun, ini mainan. Sampèyan sè katerro, ya, Guru, sè cè' raddhinna, Guru. Antos sataon aghi' sè marè kabin. Oh, buwâ tokar mono. Jhâ' sala andi' ana' tello' nèng, ton-tonton, ma' tadâ' satrum, ma' ta' enga' lambâ' ta' iyâ. Mon lambâ' kan ghun nonton sè dikejjhâ' rèng amonyè dinna'. Waduh, mon satèya ma' adâ' apa? Mesatrum sè lambâ', ma' getton. Oh. Jhâ' sè ètonton sè binè' pas ngoca', "Todus aè." Wah, pas ta' romantis sakalè. Kan pangarang ngoca' yayang. Allah, makè lo tanè, Bang, ngoca' papa mama. Aduh, ya Allah. Papa mau berangkat, Ma. Ya. Dâ' emma, Ma. Ngarè, Ma. Mama mau ke mana, ayo, ya? Mama di rumah saja, ayo. Iya. Arapa, Ma? Ra-ora, Ma. Cuma ta' kaca ka bathok, ngoca' papa, Ma. Wan. Sè nomer tello', dâpa' la sajjhâm, ya. Dâpa'. Sè katempa'. Toron ra, bujangkong. Aduh, waktu akan nambah, tak nambah, lah. Apa jân Ki Sukarto rè, ya? Nah, nah, nah. Wih, nah. Wes betok. Lu, nah, nah. Mayu roko' pèssèna. Aduh, di sini. Berapa, Bu? Lebaran ada roko'. Kampong ke Sedin, Bu. Konami bâdâ Haji Samsu pindah mor-kemor. Mor-kemor. Kaulâ bân sampèyan panèka èparèngè Nabi Muhammad patot asokkor sampè' mabâdâ molod malem-malem. Ngghi. Arapa molod? Syariat nèka ghâmpang. Dâ' malarat nèka. Lambâ' è zamanna Nabi Musa abhâjâng 50. Mangkèn karè lèma'. Mon pas 50 kè. Wu. Jâ' wu, wu. Jâ' lèma' bhâi ta' abhâjâng. Apa lèma' 50 ngghi? Nabi Muhammad ka'dinto syariatta ghâmpang, bhâjâng panèka ta' abit. Rèng lu' mancung abhâjâng nèka palèng 5 mennit dhuhur. Mon bâdâ rèng lu' mancung nèka abhâjâng dhuhur sampè' 40 mennit, ghuru sambi jâgâi ghuru ngèdhâ'. Ini hosok, ro. Cè' ngèdhâ' dulu. Bagi jâi lo sangal pa, kok. Pasa. Ghâmpang pasa. Bâkto ghun 29 arè. Bisa 30 arè. Apa jân bulân sè kalowar, apa jân hilal? Èngghi. Ghâmpang. Apa mabuk, mabuk, mabuk. Pasa'an ghâmpang. Sampèyan ghering, ambu. Kor ghering sè bâdâ masakko. Oh, mon gatel-gatel. Mambu, kè. Temo panoè. Mambu, Bang. Sariawan. Wah, apa lah? Sè bâdâ masakko. Entar jhâlânan, ya. Jhâlânan sebelum sobbhu, perjalanan dua marhalah. Pas ternyata sampèyan ka'dinto bâdâ masakko, tadâ' masakko mon polana kè ghun sè bhâghus ka'dinto para rabu. Ya, pasal. Ollè ambu kor bâdâ perjalanan manusia. Ollè ambu. Nyaman. Faidatun min ayyamin ukhra. Kèng perjalanan dua marhalah, mon kèng mancung ghân parènduwân. Paham, Bu? Oh, bânnè jârèya. Jadi lo mancung parènduwân paham dua bahasa. Mambu kè perjalanan. Oh, ini. Zakat, oh, ghâmpangan molè zakat, ya. Apa? Mon ta' andi' bân andi'. Zakat èkaandi' orèng sè andi'. Majâr, ta' andi', narèma. Orèng bârâmma. Andi', majâr. Ta' andi', tarèma. Kan bâ'-abâ'ân berarti la berhak menerima. Mon jhâ' ta' andi'. Haji, mon mampu, satèya la noto. 2 taon la. Enjâ' la ngomo' rè-bâri'ân Mokka. Pa padâ-padâ rèng lahèr buka satu, buka dua. Pampos la, lampet polè la, Mokka polè jâ la. Aduh, pabila jâ ma' ka Mokka sè ghi' ta' daftar. Jâ' sè daftar bhâi wa ghi' ta' kat-mangkat. Mayu la tobuwi mosolla rè. Sholat sampèyan berjamaah sobbhu kan, begini, pon. Lah jâ' toron dâri mosolla ghânèka sampè' tèngghi matahari satombhâk. Sholat sunnat sampèyan, sholat sunnat isyraq dua rakaat, otabâ duha. Lepas molè sampèyan ka compo'. Ghânèka ollè ghânjhârân haji umroh samporna, samporna, samporna. Kèng ta' èolok hajji. Dhu arapa mon kita èolok hajji mapa kun mapeggel. Ojhâ' bâgi sè hajji sakalè, Bu. Ojhâ' wat magawat padâ ta' ètemmo. Nabi Muhammad para rabu bhungkana orèng bhâghus. Ta' èolok hajji. Ya Rabbi, shalli ala Muhammad. Ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Ini mana ya? Ya Rabbi, shalli ala Haji Muhammad. Dimma. nyambâi sabâi, Pak. Ya Rabbi, shalli ala Muhammad al-Mustafa as-Sadiqil Musaddaq. Nèko. Ahlal wara mantiqan wa asdaq. Ada, ada haji itu. Walaupun kata haji, titel haji itu memang diakui dalam beberapa kitab. Di kitab ada memang. Kèng coma jhâ' bu-ambuwâghi, kè. Mangkèn kèyaè jhâ' bu-ambuwâghi, yâ. Mon ta' karo kèyaè, ma' ta' tao, yâ. Iyâ. Mon bâ' entar ka Sorbhâjâ, orèng ta' tao jhâ' kèyaè. Tanggi. Iyâ. Ngambuwâghi tako' ka Allah, jhâ' ngambuwâghi kèyaè. Malaèkat ta' tao ka kèyaè, jhâ'. Ko'-lako'. Pagghun mon Muslim matè, pagghun dâ'. Merrong buka dâ' iyâ. Bâ'na, bâ'na iyâ. Bâ'na kèyaè iyâ. Yâ. Ta' tao yâ. Mon ta' tao ajâwâb, lembu' ditutu. Ditutu, ditunu. Dipanggang, dipanggang bolak-balik. Dipanggang bolak-balik. Mana, mon? Amon rèng wali, bener. Apa ngabuna, bos, bos? Bâkto sobung aomor, pas adhâbu, "Ko' berri' labun jhelleng, yâ?" Sa' ngalambhi potè, ko'. Èngghi. Coba ka kobhurân tanya'aghi, "Man rabbuka?" Pas adhâbu abuna, "Lalaju." Enjâ' labun la jhelleng, yâ, tanya. Malaèkat dâteng bâdâ. Enjâ' ronèng. Ajâriyâ wali. Apa mon neng lu maco? Berri' labun jhelleng kona. "Man rabbuka?" Mayyit laju. Panganan malaèkat. Ko' jhâ' co-koco, dong. Èpampos bi' ko' mon popo saja. Habis saja. Jadi, itu khusus orèng-orèng sè masyhur fis sama, orang-orang yang terkenal di atas langit. Paham, ghi? Mandhâr salamet kabbhi. Mandhâr lanjhâng omor. Bân malar moghâ ajunan sadhâjâ èbârissaghi husnul khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha. Ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, biha, ya Allah, biha. Ya Allah, bi husnil khatimah. Bareng-bareng. Ya Allah. Amin, ya Allah, amin. Amin. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Boleh? Ya Allah. Amin, ya Allah, amin. Amin, amin, amin. Mon hafal noro'è. Li khamsatun utfi biha harran waba'il hatimah, al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah. Ya Allah. Amin. Sè ka'dinto mamantor korang bân langkong nyo'on sapora. Langsung du'a. أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وصحبه السالكين على منهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته واسترنا في ذيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم يا الله، إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.